Hola a todos, estoy aquí con mi amigo de la escuela Joaquín, el próximo Gato Play. Estoy bueno, vamos a iniciar. Este video es extraño, estoy bueno. 3, 2, 1. Hola Sonic, ¿qué estás haciendo? Descansando, pulpo. Bueno, creo que yo voy a descansar. Bueno, espérate acá no. Ahí. ¿Qué pasó? Hubo un ruido extraño. Sí, pareció un ruido extraño. Creo que provenió de allá. ¿Allá? Sí, eso parece, Sonic. Bueno, vamos. Vamos a investigar. Oh no, hay una montaña. ¡Ay, sí, hay una montaña! Causa Borrado. Nada, se puede borrar. Bueno, sigamos. Bueno, ¿Cómo subimos la montaña? tengo una idea. ¡Oh! ¡Qué buena idea! ¡Yo no te veo! ¡Ah! Voy a salvarte. ¡Ayuda! ¡Te tengo! ¡Gracias! Ah. ¿Y ese aparato qué es? Creo que fue el sonido. ¡Sí! ¡Lo tenemos! Ahora, ¿qué hacemos con él? No sé. Posiblemente lo podríamos usar. ¿En qué? Pues no viste cómo puso las manos. ¡Que no sé! ¡Sonic! ¡Ah! Bueno, le voy a tirar a la cuarta pared. Errores técnicos. Errores técnicos, gente, errores técnicos.